Bu noson be wnai nesa arall o deimlo'r oriau hirion yn pydru'n ara. Checo Twitter a'n myrath a wnaf o hyd, mewn rhyw fath o obaith teimlai rhywbeth. Mi ai ar YouTube, a Chymru eto yn ei hwyliau, mi af i alwylio'r haf roddodd hyder i wir freuddwydio. Gwelaf Hal Robson yn sefyll yno, a dau ohonynt yn cael amdano eisoes. Rhaid iddo geisio, ei gwared, Alan yn gored, ond Hal yn gwyro, troi a dangos mai meistr ei dynged yw Hal, daeargi sy'n gweld ei darged. Symudiad slick, mae fys ar y gliced. Troelli ar echel a'r bêl fel bwled, mae pawb mewn sioc, mae'n saethu fel roced i orbit. Does mo'i harbed, braint dynion hyderus, gwirion yw drws agored. Oedaf. Ailwyliaf bob eiliad, yn fud nes daw fideo'r dathliad i stop, a chaf gip ar stad erchyll fy adlewyrchiad. Rhuthro i'r bus stop, jyst wrth i'r bastad yrru ffwr. Mae'r boen am y gorfforiad o lymder Himmler. Di-gyd-ymdeimlad yw'r un anwesa liw ei dirnasiad. Arhosaf fel pen dafad, a sefyll. Neis. Mae'n dywyll, a'r nesam yn dŵad am hanner awr a minnau ar oeri bron iawn trwodd am sgidiau di boddi. Mae yna hen dwat sy'n mynnu ei deidi i'w fodem druan, a'r ddau yn drewi o ddiod ac o dlodi. Hen griw sâl yn un cowdal yn barod yn codi. Dwyn Wi-Fi, bodion iPhone. Hwnnw'n dweud nad oes negeseuon yn faros. Felly noson i hogyn gael gwagio o fideon i tissues a PlayStation. Dyna ni. Nos o ddiogi sy'n haws o ddigon. Sganio'r bws am sedd yn ysig. Eistedd yng nghlustiau'n llawn miwsig. Dwi'n un o'r dynion unig dienw sy'n danod y traffig, yn ddi neis pur ddinesig, mor fucking boring nes mod i bron yn berig. Rhwng swipe a swipe, gwelais i ar Tinder. Merch reit handi. Mae'n ddel, ish. Be mae isio? Ti yw'r un tam wneud y tro. Cariad, ta dick pic arall. Dyna ddaw o fodion ddall. Oriau dwl o siarad wast ar sgrin yn llenwi'n llanast. Blinaf, a gofynnaf i gael ei chwarfod. Mae'n codi ei bawd. Teimlo'n rêl bad ass reit siŵr. Oed gŵr ond greddf gwas. Swagron gyffro i gyd, brenin y byw i'r ennyd. Yn y diwedd, rhyfeddol o lwyd fydd nwyd, jyst mynd nôl i'w lle hi, un o'r lliaws na'r tro y daw ar ei traws. Dau hyllach heb ei dillad, dau sy'n tristau at ei stad. Ond dau sy'n danbaid o hyd er hynny, mae rhyw ennyd o bleser, waith mor chwerw, yw'r moddion air, meddan nhw. Fel lleidar, dwi'm yn aros, rasio wnaf trwy ddrws y nos. Heddiw, wrth ymorweddian yn y tywyllwch, tu allan herio Mawrth na'r eira mân. Yn ysgafn ac yn isgwyl o dyner, daeth cnwd annwyl i wneud gwaith yn ddiwrnod gwyl. Troi'r ffôn naf tu ar ffenest. Ni lwyddaf ddal y loddest o wyn os ydw i'n onest. Wedyn, wrth ei bocedi mor ddiofal, mae'n chwalu yn filiynau darnau du. Methu derbyn am funud. Eistedd a gwrando'n astud, trydar na'r adar o hyd. Drwy'r eira tew, adar to bach styfnig sydd yn pigo reidrwydd, dal i frwydro. Mae'n oer. Mi aiff hi'n oerach yn sicr, a phwysicach ti roi bwyd i'r adar bach. Dôr yn agor i'r egwan, byd oer, ac er bod eira'n dallu, dwi'n cerdded allan.